guest speaker today is Dr. Dan Ayo. Dr. Ayo has been a pastor for many years and now is a missionary with Indigenous Ministry International, or IMI, where he focused on church planting and pastoral training in the country of Indonesia, India, and Middle East. Pastor Dan is a long-time friend of Cross Point Mienh Baptist Church. We are privileged to have you back here again with us. Please help me welcome him as he brings special message today. Dr. Dan se benx dauh zunh doz nyei mienh, ninh zunh duqv ziex hnyangx aqv. Ih zanc ninh yaac benx yietc dauh haengh douh caux IMI. Mv guanh haengh douh naaiv ninh mbuo mingh India deic-bung, mingh Indonesia, mingh taux wuov hnangv dong bung mbu'ndongx nyei deic-bung hnangv Egypt, Jordan nor zoux haengh douh njaaux zunh doz mienh lengc jeiv nyei liepc jiu-baang ceix jiu-baang oc. Yie mbuo hneiv ninh benx yie mbuo doic duqv lauh haic, ziex hnyangx nyei ninh, ziex hnyangx jiex daaih ninh maaih ziangh hoc daaih tengx mbuo zunh kuv fienx nyei. Mbuo hneiv zipv ninh daaih zunh kuv fienx oc, tengx mbuo ih ndorm. Good morning. Morning. Baengh orn nyei ndorm oc. And Merry Christmas to you. A'hneiv nyei jangx taux Yesu cuotv seix zipv ziangh hoc. It is wonderful to be back here at home at Cross Point Mienh Baptist Church. Gengh a'hneiv duqv nzuonx daaih taux naaiv biauv daaih caux mbuo jiu-baang mienh muoz yiem naaiv Cross Point Mienh Baptist jiu-baang oc. It's been about 9 months since I stood and shared with you about our ministry. Nduoh hlaax nyeic jiex daaih liuz ninh duqv daaih naaiv nzunc nzunc oc, gorngv taux gorngv ninh mbuo zoux nyei gong. It's been about a year ago that my wife and I sold our home in Colorado. Aengx jiex daaih yietc hnyangx nyei ziangh hoc oc, ninh mbuo i hmuangv maaic nzengc ninh mbuo biauv, maaic nzengc ninh mbuo maaih nyei ga'naaiv. And we have been traveling widely across the United States and around the world, Ninh mbuo duqv mingh gormx naaiv Meiv Guoqv deic-bung yaac mingh gormx lungh ndiev, seeking to share the message of home and hope with God. Liuz zuqc hnoi naaiv mingh taux norm dorngx aqv, baac mbuox mienh taux kuv fienx gorngv oc, ninh mbuo haih lorz duqv buatc fai ninh mbuo nyei zien biauv naaic se yiem wuov tin-dorngh guoqv. Christmas is a time when we think about home and about hope and about a relationship with God. Taux ziangh hoc Christmas ziangh hoc naaic mbuo hnamv taux oc, lamh hnamv nyei jauv, mbuo hnamv taux mbuo nzuonx biauv jauv, gorngv taux mbuo hnangv nor caux Tin-Hungh maaih jiu tong nyei jauv. One of the familiar passages of Scripture is in the Gospel of Luke. Maaih yiemc Ging-Sou dongh mbuo hiuv duqv guenx nyei se yiem wuov Lugaa Sou. The story of the prodigal son in Luke 15 is one that reminds us of home. Liuz yietc dorn wuov yiem Lugaa Sou 15 zaang wuov gorngv taux dorn baaix dingx laaih mingh, liuz ninh nzuonx nqaang daaih lorz ninh die oc, nzuonx ninh die nyei biauv, bun mbuo jangx taux gorngv oc, biauv nyei jauv fai nzuonx biauv nyei jauv. With that in mind, as you turn to your Bibles, I'd like to share with you some of our journey and of our sharing the message of home and hope. Liuz ninh bun mbuo mangc deix faam naamh nyei gu'nguaaic gorngv taux gorngv ninh mbuo nyei zunh nyei jauv fai ninh mbuo njaaux jauv bun mbuo hiuv duqv taux gorngv maaih hnamv nyei jauv fai ninh mbuo mingh nyei dorngx gorngv mbuo maaih lamh hnamv fai gorngv ninh mbuo nyei zien biauv yiem haaix. This fall, I was privileged to minister in Egypt. Jiex daaih mv lauh naaiv ih ziex hlaax naaiv oc, ninh duqv mingh taux I^yipv Deic-Bung zunh kuv fienx. And in Jordan, Middle East. Liuz mingh taux wuov Jordan oc, yiem wuov dong bung mbu'ndongx norm deic-bung. You see here pictures of the pyramids and the Sphinx. Mbuo buatc naaiv fangx yaac mbuo buatc nqa'haav nqaang ziex nyungc fangx. This is the city of Alexandria on the Mediterranean Sea. Norm mungv naaiv heuc Alexandria oc. And there I am fishing. Ninh buatc nyei, ninh yiem goiv buatc biaux. And it's something to think about. That's the ocean in which Jonah was swallowed by the whale. Naaiv zorqv mbuo hiuv duqv wuov Ging-Sou nor, naaiv dorh yiem norm koiv nor oc, yiem naaiv dongh Jonaa zuqc domh mbiauz jorm wuov. Well, I didn't catch a whale that day. Hnoi naaic se baac duqv domh mbiauz. And he didn't catch me, thank goodness. Mbiauz yaac daaih mv ngaatc ninh oc, fai jorm ninh. We were involved in a pastor's conference there and had a wonderful time with some very godly men who served the Lord faithfully. Ninh mbuo se yiem wuov njaaux taux zunh doz mienh yiem wuov deic-bung, ninh mbuo gengh ziepc zuoqv nyei zoux Tin-Hungh gong yiem wuov deic-bung naaic. The ties that these men wear are ties that were given to me by Mrs. Liz Bruno, and they were given to those pastors as a remembrance from Pastor Bruno, who served here at Cross Point Church for many years. And they rededicated themselves to serving the Lord faithfully and fruitfully with the joy of the Lord as their strength, remembering the great example of Pastor Bruno right here in Redding, California. Naaiv mbuo buatc nyei, ninh mbuo nyetv jienv deix taaih naaic, maaih dauh zunh doz mienh yiem norm jiu-baang, ninh nzuonx seix mingh, ninh zunh doz duqv ziex hnyangx oc, mv baac ninh gengh ziepc zuoqv zunh doz mienh, ninh nzuonx seix liuz, ninh nyei m'sieqv dorn bun ninh dorh jienv deix nyetv jaang nyei deix hlaang naaiv mingh taux norm deic-bung mingh bun deix zunh doz mienh, deix zunh doz mienh ninh mbuo laengz ngaengc waac gorngv ninh mbuo aengx oix ziepc zuoqv nyei zuotc jienv dauh zunh doz mienh mingh zunh kuv fienx. Pray for these dear brothers as they know what it is to suffer for their faith and to face persecution. Mbuo zuqc daux gaux weic ninh mbuo, weic zuqc ninh mbuo hiuv duqv gorngv yiem naaiv deic-bung naaiv gengh aqc nyei, sienx Tin-Hungh mienh gengh zuqc ziex nyungc hoic yiem naaiv deic-bung naaic. We also had the privilege of traveling in Jordan, and this is the city, the ancient city of Petra. Ninh mbuo mingh taux Jordan norm deic-bung oc, naaiv se zinh ndaangc loz-hnoi deic-bung heuc Petra norm deic-bung. Takes us back to biblical times. Dorh jienv mbuo nzuonx taux zinh ndaangc loz-hnoi Ging-Sou nyei ziangh hoc. I love this picture of this young man. Ninh gengh oix haic mv dauh mienh lunx mienh nyei lui. He's a young man in the country of Egypt. Ninh se yiem I^yipv Deic-Bung. The week that I was there in Egypt, there was a trial going on. Yiem I^yipv Deic-Bung ninh yiem jienv naaic zunh doz ziangh hoc, maaih mienh zorqv Tin-Hungh nyei mienh daaih liuz, ninh mbuo zuqc hoic ninh, zuqc dingc ninh. Last year at Christmas time, following the Christian Christmas service, six young men were shot dead on the steps of their church. Liuz jiex daaih wuov hnyangx oc, ninh mbuo buoqc zaangc Tin-Hungh jiex se cuotv seix zipv oc, liuz jiex baac hnangv liuz juqv dauh mienh yiem juov ninh mbuo buoqc zaangc dorngx hnangv yiem mingh gaengh ga'ndau, juqv dauh mienh ninh mbuo buonv daic mingh. The religious extremists who did this were on trial that very week. Dongh buonv daic deix sienx Tin-Hungh mienh deix naaic, ninh mbuo zorqv duqv daaih liuz, ninh mbuo yiem naaic dingc ninh mbuo zuiz. And I was impressed that here is a young man with all of that going on who is standing up for his faith in Jesus. You see his Witness Wear T-shirt? Ninh gengh mbuoqc horngh dauh mienh lunx nyei lorqc, mv gunv yiem naaic deic-bung naaic sienx Tin-Hungh mienh haih zuqc daic oc, mv baac ninh daamv ndongc naaiv hlo, naaiv maaih sienx fim, zuqv jienv lui zoux zorng-zengx gorngv taux ninh sienx Tin-Hungh nyei mienh. The shirt has the message of John 10:10, where Jesus said, "I have come that you might have life and have it to the full." Naaiv se yiem Yo^han Sou da'10 zaang da'10 yiemc, Yesu gorngv oc, Yie daaih weic bun meih duqv ziangh maengc, duqv buangv nyei maengc. He has found a home in Jesus, and he wants to share that home. Ninh duqv lorz buatc Yesu oc yiem ninh nyei maengc, liuz ninh yaac oix mienh hiuv duqv taux Yesu yiem ninh nyei maengc. This is the son, the little son of one of the pastors there in Jordan. His name is Elia in Arabic and means Elijah. Ninh gorngv mv dauh naaiv yietc dauh zunh doz mienh nyei dorn yiem wuov Jordan deic-bung. Now, we've not only journeyed in Jordan and Egypt, but we've had great adventures coming from Colorado to California. Mv daan gorngv ninh mbuo duqv saau taux ziex norm deic-bung hnangv, mv baac ninh mbuo aengx suiv dorngx yiem wuov Colorado, aengx suiv daaih naaiv California deic-bung, gorngv taux biauv nyei jauv. The last big series of snowstorms, that's when we headed out across. Mbuo buatc nyei haiz gorngv, o, domh wuov domh njiec sorng oc, naaiv doix jienv ninh mbuo niouv jienv cie daaih naaiv. And we are headed back towards Colorado with this series of snowstorms. So pray for us, please. Ninh mbuo mv zuqc aengx duih domh sorng oc, ninh mbuo aengx zuqc nzuonx aqv, gengh tengx mbuo daux gaux deix. Well, God has a home for us. Tin-Hungh maaih biauv bun mbuo, fai maaih dorngx bun mbuo. But what is home? Se biauv naaic se haaix nyungc? As Linda and I have traveled around, as we have been without a home for the last year, Ninh caux ninh nyei auv oc, daaih saau jienv naaiv mingh zunh kuv fienx hnangv, liuz jiex daaih mv hnyangx naaiv ninh mbuo mv maaih dorngx yiem, mv maaih biauv mi'aqv, maaiz ninh mbuo biauv. It has caused us to ask the question, what is home really for us? Liuz zuqc ninh mbuo naaic gaax ninh mbuo ganh oc, biauv naaic se maaih haaix nyungc eix leiz bun ninh mbuo? I believe that God has a home for each of us. Ninh sienx gorngv, yie sienx gorngv Tin-Hungh maaih biauv maaih dorngx bun mbuo laanh laanh mienh. It has often been said that a house is not a home. Mienh ninh mbuo nyei waac-fangx gorngv oc, se yietc norm gomv daaih biauv naaic se mv zeiz gorngv hnangv benx gorngv benx hmuangv doic fai benx janx nyei waac gorngv oc, benx biauv hmuangv zong fai nyungc. A home is really about relationship. Mv baac zien hmuangv doic naaic se maaih jiu tong. And the greatest and most foundational home of all is our home with God. Longc jienv jiex fai gorn-ndoqv gorngv taux biauv naaic se mbuo nyei biauv yiem wuov tin-dorngh. It's a home in God. Mv baac mv daan gorngv norm biauv hnangv, mv zeiz gorngv yiem wuov tin-dorngh hnangv, mv baac weic Yesu mbuo cingx duqv norm biauv. Knowing God as our loving and caring Heavenly Father. Hiuv duqv gorngv Tin-Hungh naaic ninh gengh hnamv haic mbuo, ninh zoux mbuo nyei Die. There's a wonderful story that Jesus gave to us. Maaih yietc norm waac-fangx fai waac-beiv oc, Yesu bun mbuo. To remind us of this great truth that home is a right relationship with our Heavenly Father who loves us. Yietc norm fangx bun mbuo mangc taux gorngv zien mbuo yiem nyei dorngx fai mbuo nyei biauv naaic se dongh bun mbuo maaih jiu tong caux Yesu. In Luke chapter 15, Lugaa Sou 15 zaang, Jesus tells a parable. Yesu gorngv i norm waac-fangx. And this earthly story with a heavenly meaning has three scenes. Naaiv norm waac-fangx maaih waac-meiv fai waac-beiv fai oc, maaih buo norm, buo kuaaiv fai mbuo haih mangc duqv buatc buo yiemc. Jesus talks about a lost and a found sheep. Yesu ninh gorngv taux oc, dingx laaih, ba'gi yungh dingx laaih nyei fangx. And he talks about a lost and a found coin. Ninh yaac gorngv taux gorngv dingx laaih nyei nyaanh, liuz lorz buatc nyei nyaanh. And he speaks of a lost and a found son. Liuz ninh gorngv taux dingx laaih nyei dorn, liuz nzuonx daaih, daaux nqaang nzuonx daaih nyei dorn. And he gave that story to remind us of the fact that there is a home that we can have in a right relationship with our Heavenly Father. Ninh gorngv naaic bun mbuo mangc taux eix leiz se gorngv taux gorngv bun mbuo mangc taux biauv, dongh se gorngv mbuo haih caux Tin-Hungh haih horpc naaic, mbuo haih maaih nyungc biauv. The story, the parable, arises out of a context. Naaiv naaic Ging-Sou naaic se gorngv mbuo mangc taux ninh gorngv waac-fangx nor, mbuo zuqc mangc faaux mangc njiec, zuqc hiuv duqv guoqv nyei eix leiz nyei dorngx, mbuo mv haih zorqv daaih guai longc hnangv. If you have your Bible, follow along. Se gorngv mbuo maaih sou mbuo dorh duqv deix oc, mbuo gunv koi daaih caux jienv mbuo mangc. Jesus had tax collectors and sinners who were coming to hear him. Liuz maaih camv nyei, maaih siou nzou mienh, maaih ziex nyungc zuiz-mienh daaih taux muangx Yesu zunh doz. Tax collectors were not well viewed by people in Israel in that day. Yiem I^saa^laa^en nyei ziangh hoc naaic, siou nzou nyei mienh aeqv, mienh mangc mv jiex ninh mbuo. Many of them were dishonest. Weic zuqc ninh mbuo siou nzou mienh maaih ziex dauh naaic ninh mbuo mv benx mv zingx nyei mienh. And they also were Jewish, but they were doing business for the Romans. Ninh mbuo yaac mv daan gorngv benx Janx-Iu hnangv, ninh mbuo benx Janx-Iu mienh mv baac ninh mbuo tengx Janx-Lomaa Janx zoux gong, siou nzou, siou ninh mbuo ganh mienh nyei nzou. So they were dishonest traders. Ninh mbuo mv daan gorngv ninh mbuo mv zingx hnangv, mv baac ninh mbuo maaic guoqv nyei mienh, weic zuqc naaic ninh mbuo tengx ganh fingx mienh zoux gong nyei. And they were despised by the people of Israel. Liuz nor, wuov zanc hnoi ninh mbuo fingx I^saa^laa^en Mienh aeqv, ninh mbuo mangc mv jiex, gengh mangc mv jiex aqv deix mienh. And along with these tax collectors, there were those that were called sinners. Liuz wuov zanc mv daan gorngv deix siou nzou mienh hnangv, aengx maaih guanh, mv guanh mienh benx zuiz-mienh. People who did wrong things, wicked things, lived the wrong kind of life. Mv deix zuiz-mienh naaiv, ninh mbuo nyei maengc, ninh mbuo ziangh, ninh mbuo zoux nyei sic, zoux ziex nyungc waaic nyei jauv. And that's why these people were publicly known as sinners. Weic naaiv oc, yiem zuangx nyei mienh ninh mbuo hiuv duqv gorngv deix naaiv benx mienh waaic mienh fai zuiz-mienh. And here these people are coming to listen to Jesus. Liuz mv deix zungv siou nzou mienh, mv deix zoux zuiz-mienh oc, ninh mbuo daaih muangx Yesu zunh doz. Now, the religious people did not like this. Liuz ninh mbuo gorngv ninh mbuo laaic duqv ninh mbuo gan longx Tin-Hungh nyei mienh oc, ninh mbuo hnamv mv oix haaix dongh deix mienh hnangv zoux mv oix. And they did not like Jesus for meeting with these people. Ninh mbuo yaac mv oix Yesu, weic zuqc Yesu caux mv deix mienh buangh. And so Jesus saw what they were thinking. Yesu hiuv duqv gorngv ninh mbuo hnamv haaix nyungc nyei. And he began to tell this parable to explain to them why he was meeting with tax collectors and sinners. Wuov zanc hnoi Yesu gorngv deix waac-fangx, waac-beiv, waac-meiv naaiv daaih oc, bun ninh mbuo bieqc hnyouv daaih gorngv weic zuqc haaix nyungc ninh caux siou nzou mienh caux zuiz-mienh jiu tong gorngv waac. So he tells about a man who had 100 sheep. Liuz ninh gorngv taux ih norm waac-fangx gorngv daaih gorngv maaih dauh mienh maaih 100 dauh ba'gi yungh. Now, a man with 100 sheep would be a very wealthy man, wouldn't he, in that day? Yiem wuov norm ziangh hoc naaic, yietc dauh mienh maaih 100 dauh ba'gi yungh nor, benx yietc dauh butv-zoih mienh zeiz nyei fai? And then Jesus says, "But this man lost one of his sheep. It went astray." Mv baac liuz Yesu gorngv, mv dauh mienh maaih yietc dauh ba'gi yungh dingx laaih mingh, mingh leih go wuov deix juov dauh mingh. And he went and he searched diligently for that sheep. Ninh gengh mingh lorz duqv kouv haic, lorz longx haic, yietc dorngx lorz taux dorh dingx laaih wuov dauh ba'gi yungh dorn. Leaving the 99. Ninh guangc jienv wuov deix 99 dauh liuz mingh lorz wuov dauh dingx laaih wuov dauh ba'gi yungh. And when he found the sheep, he put it on his shoulders. Ninh lorz buatc dauh ba'gi yungh daaih, ninh ndaam jienv yiem ninh nyei dinc daanx. And he carried it back home. Ninh ndaam jienv liuz nzuonx taux ninh biauv mingh. And he called all of his friends and neighbors together, and they had a party. Ninh heuc jienv zungv yietc laangz mienh daaih caux jienv ninh njormh hnyouv weic zuqc ninh henv gorngv lorz buatc ninh dauh dingx laaih ba'gi yungh. Because my sheep that was lost is now found. Weic zuqc nyei ba'gi yungh dingx laaih mingh, ih zanc lorz buatc aqv. He said, "Rejoice with me." zuqc caux yie a'hneiv orn-lorqc.